Bon nochi, bon nochi. Con ta bay tur hende? Such a pleasure to be back today on Wednesday. Hello ladies, bon nochi, bon bini. Bon nochi Chantal, bon nochi Nadine. Contento di wak boso awe. Sí, awe nos tin un topico basta interesante. Nadine, che, con ta bay cu bo? Bon nochi, bon nochi. Hopi bon. Bosnan ta mustrando absolutely fabulous tonight. You too. Thank you. Shining. Yes, as Awe nos tin always. un topico basta interesante cu nos ta bay conversa cu bosnan. Feminine power and orgasm. Mane esunnan cu ta nos fiel oyente, shout out to all of you. Bosnan sa cu orgasmo ta algo cu nos ta papia di dje mas frecuente pasobra an orgasm a day makes your life so much better in Oh so many yeah. ways. Dus si, nos a kies e topico akinan paso berdad awendia nos como muhe in this man dominated world nos tene basta duro. Anto nos tin e tendencia di kruip den nos skina anto por lubida e bunitesa anto e power ku nos tin komo muhé. Dus awe nos ta bai papia di feminine power and orgasms. Pasobra mi a haña hopi feedback. Trouwens, promé ku nos kuminsá, mi kier a bisa danki na tur e hendenan ku a duna nos asina hopi bon feedback. Sí, bosnan ta awesome! Nos no a pensa nunka ku nos lo a hit asina. E hopi great, ègt super tremendo. Mi tabata kier a share tambe pasobra pa bisa hendenan ku nos no ta nos no ta rehearse. Úniko kos ta bisa esaki ta e tema, bai prepará. And good luck. Wak mi notes nan. Sí, ami tin ami tin mi buki akinan tambe ku mi ta yena tur siman mi ta buska mi informashon. Anto bra pa mi e ta un learning experience, anto e ta great ku mi por share ku bosnan, dus sí. Sí, anto durante e siman kinan mi a haña feedback. Un dje feedback ta riba nos tema. Awe nos ta feminine power and orgasms, toch? Un meneer a bisa mi, Feminine? Bo ta feminista anto? Ay, Dios. Esey ta kiko esaki esaki. Bo sa, m'a sera mi boca, m'a scucha e meneer. Dus nos, nos ta lantando cosnan den hende. Mi kier a share, eigenlijk mi kier pa boso yuda mi share eigenlijk. Kiko ta e feminine power against di e feminist? Well, mi understanding di feminist esunnan ku ta no habri porta pa mi, mi por hasi tur ku mi so, mi por ta e homber di e muhé. Do I say that correctly? Si. Anto feminine power ta ku bo ta own bo mes komo muhé i bo ta para bon den bo pia i no ta kuestion ku bo mester di un homber of bo no mester di un homber, pero bo ta gewoon own ken bo ta, kon bo ta i bo ta proud di show ken bo ta. Anto bo ta traha duro, bo ta bai dilanti. Dus a big difference. Feminism, feminism, anto feminist, mi ta haña un palabra hopi pisá in that sense, pasobra personalmente pa mi ta haña hopi negativo. Si bo wak den tempu di hippies kon e feministnan ta ta bai kabei boi brasa, nan ta ta, no, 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 esei, esei no ta nos tópiko. Nos tópiko ta mas ta bo mes ta proud ku bo ta muhé, pero ku tur e suksesnan ku bo ta hasi. I e no ta ke men ku bo ta ménos ku hòmber. Nos ta buska igualidad berdad. Homber ta keda homber, muhe ta keda muhe, but I'm proud to be a woman. Sí. I loke ami ke add den esei ta ku eigenlijk e feminine power, loke e tema di nos awe, ta ku e no ta focus solamente riba muhe. E ta e energia femenino ku nos tur ta karga, homber, muhe, non-gender, non-bi, mi no sa ni como bisa e palabra, pero. Non-binary. Sí. In ieder geval, nos tur tine. Nos. Nos tur tin e e e energia masculino y femenino. Sí. E energia masculino ta the do energy, anto e energia femenino ta e feel energy. Anto tur hende, manera Nadine ta bisa, bo mester tin nan dos den balans pa bo bida por ta mas trankil y peaceful. Sí. Asina mes. Ami ke add riba boso na loke boso bisa, boso nan a bis'é fantasticamente. Mi ke add esaki. Mi ta mi ta bring it home. Nos tur ta professionals. Oh yes. Ami sa ku mayoria hende men muher tin e tendensia ora nan ta den leaders leiderschap nan ta koi e male E mannelijke kracht. energy. Korekto. En bes di tap in bo feminine power nan ta koi e male energy. Anto esei nos tin papia di dje awenochi. Kiko ta e female energy? Kiko ta e Feminine power. Kon bo ta tap into? Pasobra bo, mi ta bai sigui ku bosnan, pasobra tin par punto mi ta djis tir'é, bosnan ta ta gar'é. E feminine power bo ta les'é all over tur kaminda, pero bo no ta haña tools. pa bo por tap into it. Awe nochi ta bai tin tools. Ok? Bon, kiko kiko nos ta kuminsá? Ki bo tin, Chantal? Kiko abo a a bai buska? Ami a focus riba e orgasm, anto bra ma bai un tiki mas deep den e history di orgasm i e feminine anatomy. Tur kaminda ku mi ta ta lesa, mi ta buska research, ta wòrdu bisa ku orgasm Tempo di nos tempo te dia djawe, nan ta ta bisa nos komo muhé, orgasm ta algo ku bo ta haña ora bo kasa, anto esei ta solamente bo hòmber ta te kere esei pa bo. Self pleasure? Absolutamente no. Esei no por, esei ta un sin, esei ta malo, etcetera, etcetera. Ora nan ta ta dissect e kurpa humano, semper nan usa hòmber p'esei. Nunka nan no a focus riba e kurpa di muhé. Dus nan no a ègt focus kon e kurpa di muhé ta zit in elkaar. Anto bisando esei, ke men di ku nunka nan a ègt tuma e oportunidat òf e chèns pa siña kiko òf kon un muhé ta traha. So, ami a focus riba e orgasm pasobra anos komo muhé ta e úniko kreatura ku tin un órgano ku e úniko purpose ku e órgano tin ta plaser. Like, ha, haleluya. I nos, hopi di nos no sa kon pa us'é. Korekto. I banda di esei, bo tin dus, nos tin e klitoris, ku ta e órgano di plaser, ku ta sole purpose ta plaser, pero bo tin hopi muhénan, un kantidat basta haltu ku tin, nan ta yam'é anorgism. Anto anorgism ke men di ku kuantu plaser seksual nan ta haña, nan no ta haña un orgasmo. I hopi muhé ta sinti nan mes ménos dor di esei i nan por pick up mas di masculine energy, pero nan por bira hopi negativo. Awo e pregunta ta, mi ta put it out there, e anorgism ta algo ku bo por traha kuné, ku bo dreché? Ami si ta kere ku si, pero ta tuma tempu. Anto kiko nos komo muhé ta lubidá i hasi? Nos no ta focus riba nos mes. Nos no ta tuma e tempo, bo sa, pa, pa, pa disfruta di nos curpa, conoce nos curpa. Esey ta eigenlijk e parti cu ami a haci research di dje, ta e, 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 e embodiment, con bo ta trece bek den bo curpa. So hopi hende no sa kico e ta. Nga eigenlijk si bo dis busca kico ta feminine embodiment, e ta bisa bo e ta e energia, e, e life force. Bo sa cu e, esun cu ta pusha bo, ta duna bo e drive. Tambe e ta esun cu eigenlijk tin e, e parti cu ta gefocus hopi mas riba bo parti abou di bo curpa. Dus si bo bai den e chakranan, bo root chakra cu bo sacral chakra, cu ta echt unda e sensualidad cu e sexualidad ta. Hopi hende ta asina gefocus, vooral e, e hende muhernan den poder, den leiderschaprol, nan ta hopi business, bo sa, gefocus, targets, haal esaki, run un business, cu nan ta lubida e parti femenino. Dus echt di embrace nan sexuality, ta sensual y esey nos ta hinca bek den, den dje. Sí. Mi ke, boso nan hasi fantástiko. Ami ta bai add, pasobra ami ta mas hasi research. Oké, so, loke mi ta bai share ku boso nan, eigenlijk mi ta share ku mi coaching clients nan. Mi ta hasi nan aware di e duo Masters and Johnsons. Boso konosé nan? Nan dos, dos sientífiko ku recently, e kos, e kosnan ku nan a saka for di hende muhé ta resientemente, nan di 30 aña pasá. Dus no, nos komo hende muhé mester sa ku nos no, nan no a pone òf dediká tempu pa ser a konosí kiko un hende muhé por hasi. Nan no a duna nos balor eigenlijk. Dus ami ta ami sa ku por ehèmpel, m'a menshoná un kos hopi importante wor e Nadine, pasobra nos ta den den profeshonnan ku ta eksigí nos tin deadlines, nos tin targets, nos tin mi por label nan. Kon mi ta bin hasi usando mi feminine power ta lief nos nan no a siña nos trust. Nan no a siña nos di haya divine thoughts. Nan no a siña nos traha ku e energy ku a kaba di. Ora bo kaba haña orgasmo, bo tin un energy. Abo mester sa kiko bo mester keda rònt di bo. Bo sa kiko ta fásil pa bo bai rabia, pa bo kohe emoshon. Un emoshon ku nos ta usa ta jealousy. Vulnerabilidat. Bo sa kon miedu nan nos komo hende muhé tin di Ban papia di esei, ban papia di jealousy promé. Jealousy, bo por yama jealousy, envidia, ta un kombinashon di tur. E jealousy ei ta gewoon hopi dañino. E sta li e e minderwaardigheidscomplex, bo sa ku paso nan no por di kon esei si. I siendo ku no mester ta asina. I esaki ta entre hende muhé, no? Hende muhé ta eksistí jealousy. Si bo wak entre hende hòmber, nan ta eigenlijk boeks otro, nan ta team, aha. E ehèmpel mas kens di mundu. Ami ta gusta ora mi ta wak un di mi amiganan òf un hende muhé ku ta mustra bunita, ta bisti nèchi, tin algu, mi ta duna nan kòmpliment. Anto bra, mi ta ripará tin di e muhénan ta manera, oh danki, great, i nan mes ta manera, oh leuk, i tin di nan ta manera, dikon bo ta bisa mi esei? Like, Aha, pakiko? no Kiko ta tin niun e- ulterior motive. Sí. Gewoon, Sí, pasobra nunka nan lo ripa, nan no, no lo komprondé kiko abo ta sinti. Korekto. Pero Pasobra nan a wòrdu siñá tampoko. Aha. Pasobra nan no tin e kímiko. Yep. Nan no tin e Tambe. kímiko den nan kurpa pa nan sinti I nan no ku- tin e trust of nan no tin e balor di nan mes. Juist. Sí. Juist. Esaki ta hopi importante, pasobra jealousy ta un emotion. E ta un kos ku bo ta krea, you feed it or you don't. Juist. Anto si un hende muhé den leiderschap, esaki ta promé tur ladies, pasobra niun ladies no ta bisa bonochi bonochi. Ay, donde Ay. están las Hende, damas? Pasobra nan ta Sí. djis skucha so. Ay, nan ta Dame keda la ketu, voz. nan ta take notes. Pero nos tin José Luis Cardenas Ramirez Bodushi, ladies pleasure to see you again. Shanti B you are looking stunning tonight every night. Thank Lo sé. you. Brian ta cu nos, yes, non-binary is being everything whenever you want. Fantastico. Pero sigui riba loke nos ta papia. Jealousy. Ora cu abo como lider ta sinti jealous, Abo mester para keto. Hey, that's an emotion. Yep. I actually Kiko, sintié. aha, kiko mi tin ku hasi ora mi sinti esaki? E no ta di mi. Korekto. E ta wòrdu kreá. Bon, mi por usa e oxytocin i e tur e otro endorfinsnan ku ta sali ora di orgasm, pero tin biaha bo no por haña orgasm di biaha. Of bo no tin bo tul ku bo, etcetera, etcetera. Bo ta bai den baño, bo ta siña EFT. Si bo no sa kiko ta, bin serka mi, mi ta siña bo. Sí, EFT ta tremendo. Sí, dus wak, abo komo hende muhé den lider, komo lider, si bo ta sinti bo kurason ta bati muchu duru, mi, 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 dikon e ta asina? E no tin e papelnan, e no tin. That is a problem. Yes. Bo mester ta sigur di bo mes. Lamentablemente nos como muher semper ta word gestempel like minderwaardig y nos tin cu turn that around. E feminine power ke men di cu bo ta own ken bo ta 100%. Of eigenlijk 200%. Pasobra cada un di nos Papel of no papel, nos ta hasi multiple roles. Kòrda, nos ta traha henter dia, nos ta mama, nos ta ruman, nos ta kasá, nos ta primo, nos ta esaki, nos ta tei pa tur hende menos mi. I esei ta e kos ku nos mester hasi, no? Tuma tuma tempu i dediká tempu na bo mes. Korekto. Pone abo na promé lugá. Sí. I esei nos ta hasi, manera ami toevallig awe ta full moon, Mi ta bai hasi mi yoni steaming mas soro. Nice. Dushi koita, no? Sí, dus mi a bin ku mi yoni steam, si ku nos ta Yoni bende. steaming, damas, persona ku no sa di dje of no ira ki tende di dje, ami tambe a find out this thing, anto e ta sublime. Sí. Bo ta take care di bo kara, dikomo no ta take care di bo area mas sacred ku bo tin? Sí. Ami mes, mi ta na bo ehempel, mi ta share bo ku boso. Ayera, mi Otro ta tin tool. di Na mi mention, this, these are tools. Yes. Scucha, Aha. dal bai Sí, chatal. sí. Ayera mi ta tin dia super overwhelming ku mi ta ta gewoon mane, mi no por. Mi mester bai kas, mi ta tin yin koi pa hasi, mi di no, screw it. Ma bai kas, ma sera mi mes den baño, ma pone mi facial, ma hasi mi take care, ma hasi scrub, ma take care di mi mes, ma steam, ma gewoon totally relax y ma spend some me time, quality me time. Ora ma caba, ma, ma coy mi, mi toy, I had a wonderful orgasm, anto mi ta bisa bo, it was like a ah moment. Sí. Absolutely amazing. Y bo no mes tin shame cu bo ta haci con ey. No. Pasobra e con ey ta pone bo cara bria, ta pone bo sonrisa mas grandi, ta pone bo sinti mas fuerte y bo ta stima bo mes mas. Juist. Bo ta kere add algo, Nadine? Sí, ku eigenlijk bo tin ku tuma hasi un ritual, hasi un ritual pa bo mes. Di chikitu, di grandi, meskos ku bo ta skere bo djente tuma ainda, hasi el ku por ta bo ta wak bo mes den spil, prome ku bo skere djente bo ta bisa tres kos bunita ku bo sa pa bisa bo mes kon bunita bo ta. Wak bo mes den spil tur dia bisa bo mes, Ami ta bunita, mi stima bo, I am enough, I am desirable. Sí, dis konan chikitu loke asina bo ta keda add kos tiki tiki. Sí. Loke nos ta hasi tambe komo sexinista apart di esaki ta komo sexinista nos ta lantando un community ta mas ku ta mas konsiente di un intimidat. Sano, sin kímiko, ku bon edukashon. Nos ta hasi. Positivo. Manera ku bo ta bisando, mi no ke korta bo, pero toevallig ayer mi tata bes ta wak un kos, òf ta awe mainta, ku ta ta papia di kos ei. Dus dor ku hopi hende ta wòrdu lantá dor di pornografia, i pornografia ku ta wòrdu trahá dor di hòmber, bo no, e muhénan no sa kon pa, pa, ki, kon Nos pa ta haña yega plaser. einan. Hold that thought. Yes. Pasobra esei tambe nan a bisa nos, nan a bisa ku nos ta bai van hak naar dak, pero nos no ta, nos no ta bezig ta rehearse. It's not So scripted, nos tin ladies and ga- Pero gentlemen. hold that thought, esaki ta topic hopi importante, pero kabando esaya, e soireesnan ku nos ta duna ta pa lanta e community. Dus nos ta kolaborá ku otro businessesnan tambe. Dus si bo ta sinti ku abo ta den bo business, bo kier pa nos ta einan, yama un di nos. Nos ta bo no ta semper nos ta kobra, pero nos por kolaborá wak kiko por i kiko i si huntu nos ta yega na un un ganashi pa mi i pa bo, nos ta hasiel. Ami ta e djabièrnè awo na Frei Mi Bos na Bazaar di sei shete pa nuebe, dus feel free to pass by and talk to me. Bon, bon ku bo a bisa. Nos ta bai ta na Sfumato Cigar Lounge, Cigar and Bistro Lounge, mañan anochi di shete pa nuebe. Morella ta bai ta mi sexinista ku ta bai tin su su intro pa prome biaha ta hasié. Dus e ta riba training, fantástiko. Si bo no tin nada di hasi na e ora nei pasa na Sfumato. E ta binti dòler pa bo dumei den e soiree i e e e biñanan ta bai ta dos pa un. Ya. Mi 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 por sigui un rato ku e e Knock yourself Facebook? out. Wak. Mi tin Janice Cruz tambe, ta otro seccionista ta ku nos, ta join nos. Dag Janice. Hi Janice. Mi tin Brian ta bisa hunto ku mi tata Javier ta enjoy e show. Wow. E ta Nice. bisa ku un show asina Aruba tabatin mester. Thank Danki you, Brian. thank you. Danki Brian. Danki, Thank you danki for the tata. support. Bo sa un otro ko ku mi kier a bai riba porn. Aha. Sigui ku bo porn, pasobra esta hopi importante. Sí, dus toevallig awe mi tata bezig ta wak e kos ei, por pornografia traha dor e muhé. Dus bo sa kon e e Full muhé un otro vibe. kier wak. Dus e focus point, e e e e placer. Dus e no ta actually muhé riba rudia ta duna un un hòmber blowjob. E ta actually e hòmber na rudia dunando e muhé placer. Bo sa like turn kumsa tuma Turn the e roles. aha tuma e poder i exigí kiko abo kier. Sí, anto bo sa ora bo exigí kiko abo kier bo ta konosé bo kurpa mihó, bo por tin mas placer, no solamente pa bo, pero bo pareha tambe ta bai enjoy mas pasobra en general muhénan ta hopi será pasobra nan ta sinti uy por ta mi no ta hasi bon òf ta kiko. Sí, Pero òf nan ta no ta komu rabia. sí, nan no ta komuniká. E úniko manera that you can have better sex is by talking about it. Yes. Loke mi ke add riba porn ta algo a pasa e siman ke ami gusta share loke ta pasa ku mi cliente loke ami ta haña di mi clientenan e siman di Den siman. Aha den siman. Mi a haña un señora bin a ta bisa mi Dina mi tin binti piko aña ku mi hòmber anto bra e ta poi su dede ora ke seks e ta djis pone na e klitoris e no e no òf dushi bin chup'é. Aha. Si ta mentalidad tiki machista. Nos a lanta kuné. Anto no es eso, e señora bisa mi, Dina, mi tin asko. Uy. Mi tin asko. Ma puntra señora, bo tin un toy? No. Oh my gosh. Wak. Buska uno, honey. Un kos ku nos mester ta hopi duidelijk. Un hende muhé mester un toy, mester duna su mes e karisia. Mesun kos ku un hòmber tambe ta duna nan mes self pleasure, nos komo muhé tambe mester. Bo no, no ta e trabou di e hende hòmber pa laga abo sinti bo. Loke abo sí tin ku bo ser, bo sa dushi, no bai na e klitoris promé, bai kinan promé. Tuma sinku minüt, konta te dies, konta te binti, bo ke mi pone timer pa. I bo tin hasi leuk. I e hòmbernan ku ta skucha, please skucha di e muhénan. Sí. I bo sa no, tin un, mi ke sa, it's a rare species, e hòmbernan ku ta ègt focus riba nan muhé òf riba muhé en general pa nan buska e e puntonan ku ta duna nan plaser, pasobra e hòmbernan ei ta komprondé ku si bo duna bo muhé plaser, abo komo hòmber ta bai haña hopi mas plaser. Asina mes. Anto pero e echo ku si bo ta kere bo ta manly, anto bo ta machista, bo ta bisa ami ta asesina, ami ta esei, i mi no ta skucha pasobra ami sa mihó, let me tell you something guys. Are you in a relationship? Mm-mm, e koe no ta traha. E ta bira hopi boring, monogaan. I kiko ta pasa? Bos ta bai cheat, bos ta bai rabia, bos ta papia, bos ta sa, enton e ta kibra. Terwijl si bo turn it around i just purba, mi no ta bisa ku bo tin ku bai pek, laga bo muhe pek bo of do all the craziness ku bo ta mira, oh my gosh. No, no bai na extremo, pero konan chikito. E kos mas chikito i mas bunito den kada relashon ta e intimidat. Mi ke add loke bo a bisa prome ku nos a bai live. Abo a bisa algo esencial. Si abo como muher lider no ta no ta tin bo power den bo cama, con bo por tin bo power na e boardroom? Aha, correcto. Si abo no por exigi loke abo kia y cosnan drecha conan den bo cama, bo ta drumi cu bo cu bo bo ruman homber, con bo kia pa nan tin respet pa bo na e boardroom? Dus it makes sense. Si bo sa kon pa kier Voice pidi bo bo kosnan, opinion, bo si bera, pidi loke bo aha. kier, aha. Den kama, hopi mas fácil bo tine den bo Hopi mas. otro. I e ta, it's a proven fact. Um, ora mi ta bezig ta hasiendo research nan, bo ta wak i nan ta bisa, rip, kada un bia nan ta bisa, voice what you want in the bedroom, pa bo por voice what you want outside of the bedroom. Si bo tin e e forsa ku bo ta pará den bo dos pia mane, aki estoy, ami ta e muhé ki anto asina mi kier, ora bo ta pafó den foral den bo leadership position of kalke posishon, bo ta succeed mas mihó, pasobra bo tin e konfiansa. Tambe loke mi ke add di esei, ora ku bo tin e poder, bo ta stima bo kurpa tambe ku tur su cursenan, bo sa All bo the ta imperfections, sí, meneer bo ta John, stim'é, bo ta actually balorá bo kara, bo heup, bo lipnan, dus no tin body shaming, no tin nada, bo ta gewoon embrace Sí. abo full completo. Sí, i kòrda feminine power ta tur kos, no? Manera bo ta bisa e body shaming einan, esei ta un kos ku nos tin ku leu mai. Pasobra niun hende no ta perfecto. Cada un di bosnan muher ta bunita den boso manera. Learn to Asina love mes, ora every beauty nos about tur ta all the único. imperfections, manera John Legend ta canta. Sí. Sí, wak, otro kes, otro kos ku mi kier a bai riba dje ta e vulnerabilidat ku nos hende muhernan tin miedo di dje. Ban papia di esei. Ki, ken ke share over di e vulnerabilidat Na pi trabou, ora bo tin e stress, ora esun ku ta kansa bo, kansa bo, kansa bo. Anos komo muhé tin e tendensia, ora nos rabia of ora nos ta frustra, anos ta mustra nos emoshonnan pasobra nos ta deal ku emoshon mas ku nos ta deal ku echo. Ki ta pasa hopi biaha bo ta yora di rabia, anto nan ta wak esei komo un weakness, komo bo ta vulnerabel, pero no ta asina. E ta un manera ku e ta sali afó. Korekto. I nos tin esei. It is what it is, deal with it. Esei no ke ben ku mi ta weak. Ami tambe a haña hopi bia na trabou ku mi a mete la pata of mi a haña zundra of mi a pleita of wat dan ook. I mi ta asina frustrá ku gewoon di frustrashon mi ta yora. Anto gewoon mi mes ta haña mal beis ku mi mes pasobra mi no por manage. Ku tempu bo ta siña maneh'é mas mihó, pero it's okay pa bo laga e e Tranche sali. E ta ok si bo ta sinti frustrá òf bo ta bira tur kòrá òf ku bo ta gou bo fuse ta bula. E ta ok. I si bo mester tuma tempu, pasobra manera bo ta bisa ami e koe a pasa mi un biaha loke mi actually gewoon tuma mi lunch bai kas like yora mi a tuma mi a hasi mi orgasmo loke toevallig mi partner ta na kas dus nos a hasi end up ta hasi full Perfect. the whole thing. Pero ora ku mi a bai bek dor ku mi a logra sak'é Mi por actually yega trabou bek ku full un otro vibe, mi ta ta hopi mas kalmá. I esei hopi biaha no ta pasa. Dor Sí, ku nos ta e guli manda den, guli Sí, bo manda ta den, anto keda sí, bo ta bira frustrá. Dor ku bo no ta deal ku e emoshonnan, bo ta keda mand'é abou, bo ta keda supres nan. Ora ke rementá, bo no por kontrol'é. Di ora nan ta bolbe bisa, ah no, but it is dramatic of over emotional. E punto ku bo ta bisa ku bo ta sorpresa i bo ta wanta ta explode ta ègt tremendo. Ami a maka esei mei. Mi ta ta wanta mi, dus ami a lanta den e e e vibe di ku bo no ta yora. Yora ta pa pa hende chikito. Don't cry. I no ta pa muhé so, pa hòmber tambe. Si, bo no mag di yora. Stop, stel je niet aan. Dus ami a lanta ku e mentalidat ei, anto na trabou mi a haña mes den situashonnan ku e ta bira asina frustrating ku bèrdat mi ta guli manda bou, guli manda bou, anto un bia gewoon mi a gewoon flip, mi mes a spanta. Anto e nan mi ta ta mene e koe no por pasa, si e ta bon pero mi di e koe no por pasa mas, pasobra kiko ta pasa bo ta wanta den wanta den anto e e bòm a eksplotá i bo no por kontrol'é. Dus bo tin ku siña pa no wanta den, bo tin ku kontrol'é anto einan einan bo feminine power ta krese. Mi a gusta kiko boso nan a papia. Ke boso nan, ba, nos tin, mi gusta mi seksinistanan aki pasobra nos tin verschil di edat. Si. Ke, anto mi a gusta Nos un tur ta kos. fabuloso den nos edat. Un kos ku abo a bisa Chantal ta ku tempo bo ta bo ta magistra. bo emotions nan. Mi por wak mi hopi den bosonan. Pero awo, dor ku mi tin tools, i un dje tools nan ku ami ta usa on a daily basis ta meditation. Bo no por laga bo bo mente Take over. Take over. Abo ta esun ku mester take over di bo mente. Sí, pasobra kòrda nos komo muhé ta overanalyze de todo. No, pero es toevallig manera esei ku Godina ta bisando, e e parti ku hopi biaha nos ta den mente, no? Nan ta nos ta lubida ku nos ta tur, mente, kurpa, alma. Dus nos mester zòrg pa tur kos ta alineá pa nos por logra loke nos kier. Juist. Wak, ora ku bo laga bo mente tuma over, komo hende muhé, abo mester sa ku bo ta un bòl di emoshon. Manera un bòl di hilo emoshon, manera un pushi ta hunga kel hilonan, asina un hende muhé ta di emoshon. Dus, ora ku un hende muhé kliente bin serka mi, promé kos ku mi ta siña nan, si nan hire mi, ta meditate. Bo mester por paga e lu, paga e pensamentu. Bo sa kiko nan a siña nos na skol? Pensa, pensa, pensa i nan no a siña nos pag'é un rato deskansá. Anto bo sa kiko komo lider bo ta bai, bo ta bai ta un atom bòm. Manera ku Chantal a bisa, ora ku bo mester eksplode, bo ta eksplode ku tranan i alles. De todo, kon bai òf. Wak, ku mas bo bo magestrá e meditation, mas bo por ta en kontrol. Mi no ta bisa bo ku ami no ta yora. Ta bai once in a while un tranchi ta sali. Boso kin mi ta bisa? Uy, m'a bebe hopi awa we. Manera m'a bisa bosnan siman pasá. Mas grandi bo bira, mas bo ta bo ta hasi fun di bo kosnan. Oké, bo ta tuma bo mes menos serio i bo ta have fun ku bida. Pero komo lider tin bia bo ta lubidá esei, vooral si bo ta yong. Bo ta, oké, dus esei mi kier a share ku nos audientenan. Sí, i bo sa e tópiko aki ku nos ta papia di dje awe, manera Dina a bisa bo haña hopi feedback positivo i negativo, anto vooral in the sense ku esun ku bo duna di e meneer ku bisa kiko feminista, no, no ta kuestion di feminista. Muhénan wòrdu suppressed pa hopi hopi tempu, anto pa bo own bo mes komo muhé i bo papia di bo emoshonnan, bo papia di bo feeling, bo duna otro tools pa bo por hasi bo trabou di dia dia mas mihó, That's awesome. E ta esei ta algo pa selebrá, esei ta algo pa respetá. Mesun kos ku hòmber tin añales ku nan ta top of the game. Ban ta serio, it's a male dominated world i awendia it's e e rolsnan ta shift hopi. I i nos komo muhé ta hopi mas emotional, nos ta pensa un tiki mas leu, nos tin un otro a less aggressive approach i mi ta kere ku si nos embrace i nos selebr'é un tiki mas, Ku otro muhernan tambe pa nan tambe por sinti e power ei di no power di ku mi ta trapa riba bo, that's not what it's No, about. support, e support, e sisterhood ku tur hende ta yuda otro, no? Si. E hecho ku mi por bisa bo, ey, you look really beautiful today, ke muher no ta pensa manera dikon No, and bo ta bisa mi accept esei? it. Aha, accept it, thank you. Pues esei kaba ta full un kos ku hendenan mester siña, no? Dor ku bo no ta wòrdu eduká kon pa aseptá un un piropo. Si. Bo ta keda manera, uh, uh, ok. Piropo, ma Of- ku se palabra. Of bo ta kuminsá bisa manera, ah no, e, e paña aki ma ku e ta den kashi kaba. Si, Pero semper mi no si, a, si. mi no a puntra pa, pa Details. uitleg. Bo sa, maar Danki. Yes. Si. O sea, mi ta bai back na e Facebook Comments? Comments, aha. Brian ta bisa diferencia di edad y estilo. Si, nos tur seccionistanan ta, nos tin diferencia di edad y nos tur ta unico. Dus ora bo ta bo ta hire un soiree di por ehempel di di Nadine bo ta haya full un otro estilo fe di Chantal. Di mi tambe ta full otro. Dus mañan bo ta haya di Morella, bo ta nos ta bay cuminsa traha riba e dje. Esey ta e bunita pasobra e community cu nos ta lantando ta cu nos Nos ta siñando hende muhé ku bo mag di ta different. Bo no mester take over loke esaya ta Copy hasiendo, paste no ok? mester. Be unique, that's gorgeous. Otro kos ku Brian ta bisa, un team tremendo, sí, mi ta hopi grateful pa e team kina, mi ta sinti mi echt embraced this awo kina it's happening. Ok, Brian a bisa mi, feminine power is beautiful, graceful, nurturing, creative and warm. Masha danki Brian, I love you. Oh Brian, you're the best. Nos a kaba ku vulnerabilidat. Vulnerabilidat. Nos ta kla kuné? Vulnerability. Dus ora nos ta sinti nos mes ku nos tin gana di yora, kiko nos tin hasi? Yora. Yora. Ok. Take a moment, step away. Bo sa ora bo tin un diskushon i bo ta sinti ku no tin un way out, take a moment. Mi ta bai bin bek. Bai, si bo tin ku yora, si bo tin ku hasi un orgasmo, si bo tin ku grita den whatever it is ku bo tin ku hasi, hasié. It's okay. I ora bo sinti e overwhelming feeling, no suppress e. Lag'é sali. Pasobra anos komo muhé nos mester get it out. Juist. Ora ami tambe un tip derbij, ami ami ta usa, mi a usa hopi tempo, bo sa na mi un minuut. Si. Ora ami ta sinti mi kurason ta bati un tiki duro, ami ta hari i mi ta bisa bo, mi ta bin bek na bo. Si. Anto mi ta bai do my thing. Mi ta, my thing no ta semper yora, tin ora mester yora mester yora, pero ami ta meditate, mi ta tap. Si, e Mi no ta tapping ta bisa ku un tremendo. hende no mester yora. No. No. Sí. Pero mi Do ta what bisa works for si, you. Sí. aha, mi ta bisa si, buska tools, tin suficiente. Sí. I, i, i bo sa, bo kier bin back, anto ora tin e divine thought. Un meditation ta yuda bo ke esei. E ta Sí. clear bo mind, e ta, e ta laga bo ta in connection ku e Sí. spiritual. Esei bo kier, pasobra ora bo kurason ta kuminsá bati muchu duru, ta pasobra bo mester mas informashon. Ora bo ta meditate, bo ta downloading them. Sí. I kòrda, nos komo muhé, mi bisa ahorita kaba, nos ta deal hopi ku emotions i tin algu ku no ta faya nunka, esei ta bo gut feeling. Ora bo ta sinti kurason ta bati, bo mester di mas informashon. Ora bo ta sinti bo kurason ta bula, ok, wara, mi tin ku take a breath. Ora bo ta sinti bo bo oreanan ta bira kayente of bo bo nek ta bira kayente, pasobra bo tin ku step away. Esei ta e parti di embodiment tambe, no? Skucha bo kurpa. Kuantu bia hendenan ta hasi un kos of nan ta bisa un nan ta nan ta bai un kaminda pero nan ta sinti ku nan no mester bai. Sí. Of nan ta bo ta haña un trabou bo ta keda bisa aha si nami nami despues ora bo ta sinti ku bo ta hoga pero si bo actually skucha bo kurpa bo sa manera bo a bisa si na un kos ku bo ke hasi pero ku ful bo kurpa ta bo Bisa sa bo no. manera ta ta bisando bo si si bai p'e Bai p'e. Pero si bisa bo no, no, no bring'e e gevoel ei. Kumsa trust e e gevoel di bo kurpa ta bisa bo. Bo sa si bo ta haña bo orea ta bira kayente, si esei ta e señal di no, skuch'é. Sí. Kumsa kuminsá eksplorá kiko pa bo, kon bo kurpa ta dunando bo señal. Sí. Going back to own bo mes full kompletamente. Yes. Next tip. Ah, bo sa mi kia, bo sa ki mi kier, boso nan a inspire mi. Mi ta ta kia pa nos bai na orgasmo, kiko ta e beneficionan ku abo, abo, i despues mi ta bisa ami, kiko nos beneficionan orgasmo duna nos na beneficio? Bisa mi. Go ahead, Nadine. You start. Ami orgasmo a yuda mi release hopi, hopi frustracion, hopi cosnan cu mi no por a bisa door cu mi ta krope, el a yuda mi sake den un manera of otro. Awo door cu mi ta bes ta practicando orgasmo ma diario, mi mi ta sinti cu mi por papia tambe. Dus e e ta duna mi e confiansa pa mi por bisa, ey, bo sa mi mester help, mi no por, bo sa e trabou ta birando dimas. Si nan scucha mi ta otro cos, pero ami sa cu mi a bis'é. Bo sa cu el a sali, el a sak sali fen mi curpa. Pasobra esey ami a sinti cu dor cu mi ta keda bisa, ok, ta bon, y bo sa bringa bo curpa, m'a haña full uitslag, m'a haña rash, m'a haña diferente cos. Y dor cu mi a cuminsa scucha, dor di cuminsa explora mi curpa y conecta bek, nan a cuminsa clear y mi ta actually sinti bon. Fantastico. Pa mi orgasmo tabata, e tabata un challenge na comienzo, mi no ta gaña, pasobra bo bo curpa y bo mente ta bringa cu otro. Pero uno bes mi a yega na e fase cu mi ta bisa, ok bon, It's ok, mi ta let it go. Ami ta wak ku mi kamindanan a habri mas. Mi, mi, mi mentalidat, mi kreatividat, mi oportunidatnan, tur kos a habri mas pasobra ami tambe ta ta mas habrí pa nan. I, i life was so much more fun. Mi ta drenta den un, un lugá anto mi ta sinti mi mes like, si, aha, aki estoy. You take it or you leave it. Ora mi tin un presentatie of mi tin un meeting importante ku tin ora bo ta sinti manera ui, pasobra ami ta traha den un area ku tin hopi hòmber mas tantu rònt di mi mas ku muhé, semper mi a anda ku hòmber en en general i aunke mi ta ta one of the guys mi ta ta handle no no problem tòg semper bo tin e little e little chip on the shoulder ku bo ta manera pero awo mi ta manera no mi tin mi opinion semper mi ta ta hopi opinionated mi mi no ta ta. op mijn mondje gevallen, mi nan ta bisa, pero m'a siña di di cambia mi tono, cambia mi approach pa mi por haña loke mi mester, sin cu mi tin cu bringa p'e of mi tin cu frustra p'e, y y bida gewoon el a bira mas sunshine. Anto bo ta lanta tur mainta, bo ta mene good morning sunshine, bo sa bo ta disfruta di e conan chikito. Orgasmo ta esey pa mi. Fantastico. Bo, mi ta bay ki, chemical wise, loke ta pasa den bo curpa, mi kier es, mi kier splica un tiki kiko ta pas, kiko ta pasa, pakiko a nos a stress asina hopi pa cu orgasmo, kiko ta, ki quimiconan, kiko e quimiconan ta haci y e hormonanan ta haci. Happy hormone? Si boso sa, Tin comment, comment. Kiko ta e orga, e, e hormoonnan of e, laga mi sa kiko ta. What is it? What is the happy hormone? What is it name? Anybody know? Mi, mi sa cu tin top Olympic coach, track coaches ta pidi nan runners pa masturbate prome cu nan bay un wedstrijd. Correcto. Boso sa pakico e ta hacié? Pasobra esaki ta calma e tension. Dus como un businesswoman, un lider, bo ta sinti bo mes tense, haña bo orgasmo pakico? Pasobra e ta calma e tension. Sí. Number dos, e track coach ta pidi e runner einan pa orgasm pasobra ora un hende muhé haña mas testosterogeen den nan kurpa, e ta un un kímiko òf un un hormona ku ta blòkia doló. Dus kiko ta pasa? E ta duna bo mas Stamina, bo ta tuma mas risiko. E miedo ku hopi lider hende muhé tin, e miedo ei lo por bo por bai over di dje, bo lo por ta durf mas. Pasobra bo tin e testosterogeen den bo kurpa. No ta pasobra bo tin doló bo ta bai haña orgasmo. Bo mester sa pakiko bo ta hañando e, pasobra bo ke logra algo. Anto una bes bo tin e blokeo einan, bo tene bo tinele under controle, bo ta bai haña, p'esei mayoria hende ku su sexual life ta bon, E ta durf mas, mas loke ku Chantal i Nadine, e ta durf mas, ta tuma mas risiko, e ta bira mas mondig, e ta e ta logra mas, pasobra tin un hormona ku bo ta laga lòs. Si bo si komo hende muhé lider, bo sa kiko ta pasando, bo lo hasié mas. Bo sa kiko tambe? Mi ta wak hopi lidernan e fonan ku ta bira hopi emotional, okay? Si bo tin un business, si bo ta den politics, abokinan, Bo ta bira hopi emotional. Ora bo a tin bo orgasmo, bo ta bai ta mas calmo. Sí. Bo ta papia mas calmo. Bo ta bai papia mas slow. Bo ta bai ta enjoying loke bo, bo ta haciendo. Bo ta sacando energy tambe. Bo energy ku bo ta saka ta hopi positivo. E kende ta bai cana bo tras tambe. Ok? Sí. Sí, bo ta carry rond di bo energia positivo i bo ta atrae energia positivo. Esei ta un di konan ku mi a haña ku bo por nota ora un hende no ta den e feminine power. Bo sa manera tin ocho kos, mi ta menciona nan like lihe lihe. No, poko poko. Of poko Nos poko. ta bai, nos ta bai door di nan. Nos Awe tin nochi ta echt pa lidernan. Abli? Pero hopi Nos di tin nan no sa tempo, no nos sa tin tempo. no sa bisa kaba. Un di nan ta ku bo no tin e kurashi, bo tin e miedo, e energia ta abou, bo no tin e konfiansa pa enfrentá whatever ku bin. E number dos ta ku bo tin low energy, bo ta haña burnout. Hopi hende ta, nan no ta komprondé dikon nan tin burnout. Ta pasó bo ta fo'i desbalanse. Bo bo energy, feminine energy ta full. Bo feminine energy ku bo masculine energy no ta den balans, sí. Sí. Number tres, bo tin low libido òf bo tin low sex drive. Esei tambe hopi bia, bo sa, bo ta bisa ta menopausia, pero promé ku bo a yega menopausia, Por ta ya bo tin esei caba tin ami conoci yen hende cu ta bisa mi ah no mi ta haci sport esei ta genoeg mi ta manera are you okay really Are you sure you're okay? yeah please comment bo ta agree ki cos ei? Si ami kier a mi kier a stop inana bo sa dikon? Pasobra hopi hende bisa mi mi no tin gana mi ta bai kore. Si. Ora bo no tin gana, E te ora bo tin ora ku bo hasi. tin ku pone. Yep. E no gana ei ta un indikashon ku bo tin ku pone Bo mester bo hasi. assistant. Bo mester e e kanal einan mester keda vochtig. E mester traha e endorfinsnan pa bo. Abo mester konosé bo kurpa. En e si bo pone drumi, bo ta bai haña problema ku bo pelvic muscle. Aha, se ta e ulti e next. Tin yen otro Dolo prob- dolor di kurpa. Juist. Dus tin un pakiko, no no ta e kon aki no ta toys. No. E ta hopi importante pa bo sa ken bo ta, kon bo ta hinká den otro. Sí. I pakiko bo tin nan, bo sa? Bo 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 no a nase ku un un vulva of un vagina por nada, of bo no tin un penis por nada. Nos no tin clitoris por nada. Sí. I manera Dina a bisa, e dolor di kurpa, vooral ora bo tin dolor parti abou, ora bo tin menstruashon of dolor di nek ku schouder, dor di e tenshon, bo sa e e pressure E di stress, so nos como perform, muher perform, en general ta perform. carga hopi riba schouder, anto Sí. nan ta un tension ta, correcto. Mi ke bai prome, prome ku sigui, mi ke bai Den e chat group. Mi tin Brian, sí, endorphins. Brian ta loco cu endorphins. Mi tin... Tin otro, cua ta e otro? Bisa mi, bo tin endorphins E y tin ta cuminsa otro. cu oh. Ojo, oh. Mi tin Dennis Benschop, e ta di Corsou. Dag Dennis! Eso, hi Dennis! Te augustus september nos ta bai saka dje? Eso, Nos tur ta bai, no? nos tur ta ei. Zorg pa tin Get suficiente ready, we're soaré. coming. Soareis na Corsou. Yay! Mi tin Reynold, e ta mi dushi. Hola dushi di Dina. Bueno, laga nos bai serio atrobe. Ok, sigui ke puntonan. Sí, number sinku. Ora bo tin hopi energia maskulino, bo tin, bo ta muchu den bo kabes. Dus bo tin ku like sali for bo kabes. Bo no ta konektá. Number seis, bo ta sinti overwhelmed, ku bo ta hoga. Un ehèmpel manera loke mi a hasi ayera, si. Si, dis tuma manera, Tuma un momento, ontspan tuma un rato of tuma sinku minuut bisa nan, ok, eventjes, saki ta pa mi. Si bo ke sinta den auto of Bo ke dal un kana un rato. Aha, bo sa ami tin biaha ta hasi koi, ku ora mi sinti ku mi ta manera, no sé, mucha nan a bira un tiki di mas of mi mi no sa kon, mi ta frustra so mi no sa kon pa bis'é. Promé ku mi tabata sa e feminine power, mi tabata sali befo di skana rònt di kas. Mi tabata sali òf mi ta bai baña òf laba ku kibra pasobra e awa ta like soothing. Dus bo sa mi ta like literally visualize ku mi ta gewoon sakando tur kos. Sí. Ladies, mi a laga e de laatste topic ku ami a tabata kier a papia over di dje pa de laatste. Save the best for last? Ey, the hot. Pasobra social media anto marketing a Ya moeder. Ya moeder social media. A hasi nos como nos hende muhernan el a hasi nos curpa el a el a over sexualize un hende muher su curpa. Y esey hopi hende muher ta bay hasi cambionan na nan curpa fisicamente paga hopi placa. Anto toch keda infelis. PJC. Sí, the Botox and plastic surgery. Oh, yeah. Si bo ta haci changes nan. Si bo ke haci changes, ey, more power to you women, paso tur hende tin derecho di haci loke le da la gana. Pero no hacié y bo ta keda infelis. Pasobra sí. Tanto bal, pasobra bo no ta fixing the problem, bo ta haciendo mas pio. Sí, esey ta un di e topico. E, e number shete. Ora bo no ta contento cu nada, bo entusiasmo a gewoon bleh. Ba ba opera, bo ta full, tur hende ta bisa, oh, bo pecho no ta great, bo sanka ta wow. Ya bo ta mira, eh, eh. Mi ta bai drecha mi nanishi, mi ta Sí, hasi bo sa, bo ta facelift. busca un otro Sí. cos. Ora cu e coni ta red flags nan cu ta siña bo, ey, something Sí, bo tin wrong. cu tuma tempo pa echt focus riba bo mes, sí. Sí. Bo sa, Manera boso sa, mi clientenan cu ta bin ta ta mi ta share. Ta un cliente a bin bisa mi, Dina, otro mi no por paga bo pasobra ami ta bay haci mi bariga. Mi mi bariga maya tweeling, anto e ta hopi mahoso, mi bariga ta hopi mahoso, mi no por wak e, mi kita mi paña, mi no por wak mi bariga. Ora e señora a papia asini, anto boso sa con ami ta, no? Con Un muhé ni muhé mester stima e parti ei di dje, mester ta dun'é danki, mester ta grateful. Pasobra dje barika einan, e preciosidat di bo einan a sali. No ta solamente baby nos por krea, nos por krea loke nos kier ei dena. Anto, ora mi a tende señora, e no por paga ami, pero e por paga binti mil florin pa bai hasi su bariga. Mi a bisa el, bo sa kiko señora? Si bo bai hasi bo bariga, kere mi ku tòg bo ta bai keda infelis. Señora wak ami. Antes di bisa mi dina mi sa di kiko mi tabata papiando. Mi sa bisa bo bo infelicidad no ta bo bo bariga, ta bo ta onzeker. Super onzeker. Mi mester por siña bo tools. P'esei bo ta kinan. Mi mi tin ku bisa ku e tin problema ku su kasá etcetera etcetera. Bo ta nenga di invest den bo relationship pasobra bo ke hasi un bariga, hasi bo hasi tummy tuck. Dus, ban papia di seis. Mi ke papia mas di seis, pasobra mi ta blo papia. Esei ta het tap riba communication y trust den bo ora nos ta papia di relacion. Ora bo ta papia di relacion di bo pareha of di bo famia of di bo best friend, ken cu ta relacion, bo mester tin e communication cu e trust. Si bo no tin e dosnan ey, bo no ta yega mucho caminda. Y hopi importante ta cu bo ta voice Kiko bo ta sinti? Pasobra hopi biaha relashonnan ta kaba pasobra hendenan no ta papia ku otro. Nan no ta bisa otro ku ey mi ta sinti asina of mi ta sinti esei, mi no gusta esaki, mi no gusta esei. Ya of nan no ta bisa nada, loke e pareha ta asumí loke hopi hende ta hasi, asumí. Nan no ta ni puntra pero nan ta asumí ku ah I guess bo. E lo ta esei, bo ta rabia, I guess. Si. I nan ta buska otro hende afó, pasobra ya I guess bo no kier. Bo no kier, si. Bo no kier seks, dus I guess. Si. I'll go look for somewhere else. I news flash reality, bèrdat ta bai tin momento ku ta wòrdu papia kos i bo no ta gusta. Pero e úniko manera ku bo por hasi kos mas fuerte, mas mihó ta si bo komuniká. Ami ami por duna ehèmpel ei ku ami ta ami a pasa den esei pasobra ami tambe ta tin e kos di ku asumí òf mi no mi no ke papia pasobra mi no tin gana di pleita òf osea no bo laga asina mañana ta otro dia. Anto pero mañan ta otro dia, bira un luna, dos luna, un aña, dos aña, anto bo e gewoon e e distancia a crece mas y mas. Y esei no ta bon. Dina yega bisti den un di e otro shownan, divorcio ta un cu nos mes ta crea un tiki. Pasobra nos no ta tuma e oportunidad pa stima nos pareha. Tur tur aña edat bo si connect cu nan. Bo tin fasenan bo ta pasa den bo pareha. Tin di nan a a cuminsa hunto young, mas grandi, it doesn't matter, pero abo tin bo manera di pensa, e tin su manera di pensa y bos tin cu busca manera in between cu e happy medium. Hopi importante. Mi ke share algo bon di mi clientenan tambe, pero wak nos tin mas hende cu a pone comments riba nos chat. Mi tin Moraima Luidens. Hola, bon nochi. Kon ta Moraima? Mi tin Angelique Seler. E di, oh yes. Awor mi no sa ki ora el a bisa oh yes. Pero mi tin, ok. Oh yes pa tur Orgasm, kos. yes. Yay. Mi tin Desiree Swan. Dag Desiree. Hi. E di priorities. Mi ta kere ta ora e señora a kies pa bai haci su barriga y no invest den su Relacion. den su relacion. Mi tin, mi tin, mi kier share un kos bon di un cliente, un cliente, un couples. Cu a bin cerca mi, anto e señora a message mi ayera. Anto el a bisa mi, Dina, mi tin hopi dia sin sin message bo, bo sa dicon? Pasobra mi tabata malo y bo sa kico m'a fall back den e persona cu mi tabata, pero awor mi ta lanta atrobe, mi ta lanta mas lihe. Yes, Power to you. Awesome. Pasobra manera mi a bisa, mas bo practica, mas bo usa bo toolsnan, mas lihe bo ta wak mi ta overcome, mi ta bai, mi ta logra mas. Ke si bo no tin niun tools, guess what? Ta keda mesun kos. Bo sa ora nos papia di feminine power, nos por connect un tiki na sexual empowerment, anto tin un par di preguntanan cu ta bon pa bo pensa of pa bo haci e preguntanan pa abo por busca bo balans mas miho. Kiko feminine power ke men pa bo? Kiko abo komo muhe kiko ke men pa bo? E no mester, there's no textbook, no, there's no textbook answer, pero abo mester find out kiko ke men pa bo. Tin otro ku ta bisa, bo tin ku defini bo idea, bo metenan, bo boundaries. Boundaries ta ekstremamente importante. Nos komo muhe ta gewoon lubida ku tin boundaries i nos ta push it to the limit and then some. Anto ki ta pasa? Nos ta crash and burn. Ora bo papia di feminine power, bo tin ku para den bo dos pia bisa, mi no kier esaki, mi kier esaki, asina ta bon, asina. I, i no tin miedu di share bo opinion of ku loke otro hende lo pensa, bisa, it's not a damn business. Abo tin ku opiná, bo mester ta strong den bo pia, i si bo ta kere den algu i bo sa ku bo factsnan t'ei, bo no por faya. Just own yourself as a woman, 2 million%. Tin asina hopi muhé ku afó ei, ku tin asina hopi potenshal, tin asina hopi oportunidat, tin asina hopi sabiduria i nan ta gewoon blòkié òf nan ta hink'é den un skina pasobra nan tin miedu ku ai no, nan ta bai bisa algu òf nan ta bai Sí, òf pone nan ta preshon. keha lugánan papia ku e hende korekto, nan ta bai keha ku tur otro hende ménos e hende. Sí. I esei ta stroba e energia di flow. Sí. Si bo ke pa energia flow na trabou, den bo bida, tur kaminda, ta align. Papia ku e persona ku bo mester papia. Ku bo mes, wak den spil i papia ku bo mes. Prome ku nos bai ku e kachinan, mi ke share e mas comments. Mi tin Desiree a bisa, Hi Dina, Chantal, Nadine, hi Daisy. Hi. Nos tin ku bai invita Daisy pa un. Warda riba nos invitacion, nos ta bay invita bo, ora esaki ta hot topic trobe. Jeff, saludo pa Dina. Jeff. Zij ta nos number one fan. Yay! Sí, bo sa kiko bo bisa Jeff, ora, so Jeff, ora mi post, anto bisa mi, Dina, bo no a post bon, bo no a kiko, bo no a pone hashtag, bo no, awor mi pidi Jeff, Jeff, kada bia ku bo bisa mi kritika, duna mi kos bon tambe. Bunita, papia lief ku mi. Angelique, Angelique Soler, awor ken la bisa, oh yes, awor, awor a splika, oh yes ta over di hopi ku ta drecha kurpa i no ta felis. Yes. Yes, yes. Dal bai ku nos karchinan. Ok, awe nos ta bai pa. Sexual positions, toch? Sí. Ui, fun stuff. Nos ta bai pa e sex position, si bo por wak e. Bo ta wak e? Sí. E ta oral love. Take turns providing each other with oral sex. So much fun. When one of you is getting close to climax, Stop. switch. Yes. Engage in eye contact as your way to determine when to switch and when to eventually continue to climax. Sí, anos como hende, ora nos ta haci sex, e main goal ta pa orgasm. Ok, no. Dus e main goal no mes ta orgasm, e main goal ta intimacy, e momento, e energy cu bo ta share hunto cu bo pareha, e momento cu bo ta connect cu nan deeply. Dus esaki ta un tremendo karchi, pasobra oral is absolutely amazing, it's so much fun, e ta, bo ta conoce otronan curpa y bo, bo, bo mes con bo ta reageer den asina hopi manera. Dus ora bo dal e switch, ora bo yega na e momento di casi bliss y bo ta edge, bo ta sigui crece, una bes cu bo haña orgasmo, bo tin e oportunidad to let go completely, 200%. Bira e otro banda. Mas cerca. Cerca. Sí, dus ora nos papia di e oral sex ante switching, switcheroo, yeah, definitely worth trying. Dus awe nochi boso nan tin cu bai purbe switch. Alright, nos ta bai pe dou, pe Ah, the mohe. fun, the fun. What are the women gonna do tonight? Nan ta bai usa nan clitoris, nan ta bai massage. Massage, E no hombernan ta bai orgasm. massage e clitoris di muher. Thank you. Di soort kòrda ku clitoris no ta e kabes so, no? Ta e labionan tambe full, no? Sí, full e kurpa. E wishbone. Yoni massage. Take your time and enjoy. Alright, nos ta bai pa hombernan. Mi ta enjoying e comment. Reno ta bisa yupi, ke men ya bo sa. Ai! E muhernan ta bai pinch e earlobes. Ah, Ah, fun. Always fun. Always fun. Fun things. So, ladies, pinch the earlobes of your man, awe nochi, and gentlemen, clitoral massage. The entire vulva. Full e lipnan paden, pafó, rond, tur kos. Disfrutá e punto mas bunita di e muhé, unda nan ta saka bida, nan ta saka kreashon, nan ta saka de todo positivo. Enjoy it. Yes. Bo sa Chantal, nos kasi nos falta un tiki mas. Ay si. Pasobra nos no kaba ke hende muhénan ku ta pensa ku bo mester ta nobenta, sesenta, nobenta. Bo mester ta gezond. Si. Ok, anto gezond spiritually, emotionally y physically. However, ese muhénan ku ta nobenta, sesenta, nobenta, ku loke social media y marketing y whatever else y fonan ta ta portray riba nos, ta bisa ku sexiness ta mi ta sunu. Kiko ta sexiness pa bosonan? Pa un lider. Pa un lider? Pa un businesswoman na kabes di un Knowledge is power. And power is sexy. Asina ami ta wak e. Ok. Knowledge. Um, kiko abo ta haña sexy? Um, mi tin five ways to, div to your divine feminine energy. Bo ta wild and powerful. Bo ta intuitief. Bo ta sensual. Bo ta un inner magnet. Bo por atraé tur kos ku bo kier. Abo focus pa e ta positivo, paso si bo focus pa negativo, kerem bo ta haña negativo. Reconnecting with her is essential for your almost authentic living. Pa bo biba, bo sa bo bida ku abo kier. E úniko, sin kompará, sin judgment, sin nada, ku bo por disfrutá gewoon. Esey pa mi ta e feminine power. Yes. Mi ta totally agree cu bo. Un hende muhe mester por tap into e parti cu bo menciona. Intuitivo. Su sensualidad ta su leiderschap. E no mester mishi un hende, e no mester tin cleavage habrí. E mester por touch sin papia y sin cu bo man, dus physically. E mester por touch. Y esaki ta rekerí esfuerso. Pasobra nos hende muhé acostumbrá di tin instant pildo. Instant cafeïna, instant whatever else. Un operacion. Make-up. Make-up no ta tapa loke hende ta sinti. No. Make-up ta worde traha pa enhance your beauty. It's not to make you beautiful. It enhances your beauty. Pasobra cada un di nos ta bunita caba. Konta Chantal kon abo sa ku un hende muhé haña su orgasmo? Bo ta wak e they shine. They shine how? Nan shine, nan wowo ta twinkle, nan kuero ta bria. Wak mi mes. Bo ta wak no? I'm shine, look at me. Si bo Bo ta, bo, ora bo drenta den, si, bo ta wak, bo ta sinti nan vibe ta mas chill, nan no ta uptight, nan ta mas sigur di nan mes. Bo, bo ta sintié, bo ta wak e, nan ta. Ami ta definí komo nan ta disfrutá di kada momento ku ta nan dilanti. Sí, nan ta gezond, nan ta bai ménos AO. Nan, e, sa, sa, un, un kos ku abo a trese dilanti ta pa tin na un bedrijf, na grote bedrijven, tin un lugá. Sí, tin un lugá wo, Pa bo, e ta pa bo un haña bo porn, orgasm. e ta un porn industry, e, e dama ta e directeur, anto el a implementá A 15 to 30 minute masturbation break. I think el a put it in tur e CAOnan desde mañan. HR directors all around, boso put it tuma in the nota. CAO. Tuma Tuma nota. nota, pasobra E ta ta hopi tremendo. Sí. importante E ta esei. improve productivity, e ta prove, it improve social skills, service skills, de todo. Sí, a mi ta, mi ta, wak nos ta hari, nos ta make fun. However, e ta hopi importante pa un hende muher sa ku esaki ta nos trabou. E, e ta pero ta hopi serio. Paso ora bo ta rabia, ora bo ta tin tur e kayente ideanan, bo tin un medicijn y no te pildo. No. Ta bo e machine. Natural. Y the best machine. Pasobra tin yen kos bo por kumpra efo, bo por order yen kos. Sí, pero make sure, sí. Si bo reach nos, reach out na nos, na unda nos ta haña bo Nadine? Monai Aruba riba Instagram y riba Facebook. Yoni Love Aruba Facebook en Instagram. Ami bo ta yami na SSA Coach na Facebook, SSA Coach Aruba na Instagram, na WhatsApp 592 1510. Reach out na nos pa soirees. Si bo kier djis, aha, pa discovery sessions, pa sa over di producto. E ta gratis, e informacion ta gratis. E soiree si no ta gratis. Pasobra ta full un educacion di dos ora. Nos ta bai te deep. Pero, Workshops tampoco, pero. Sorry? Workshops tampoco. Workshops tampoco no ta gratis. Loke ta gratis ta e discovery session. Si bo kier sa di un producto, kua ta bo producto, pasobra si bo bai seka un, si bo bai Amazon of kualke sex shop efo na esun tras di e bali ei no sa di e producto. E no sa kiko abo mester. Nan ke dis bende bo. Juist. Anos. Nos sí sa e manera ku por saka afó kiko bo mester. Sí, i nos ta tambe yuda nos bo. t'ei tambe. Bo ta kumpra ku nos, bo ta keda den nos community i nos t'ei semper pa yuda bo kon bo ta Ku sendé, kualkier kon bo ta pregunta, pak'é, kon bo sí. ta hasi limpi, kiko mi tin ku hasi, sa ke traha, esei no traha, etcetera, etcetera. Lo kualkier pregunta ku bo tin, nos t'ei pa yuda. Ok. Nos. A yega tempu. Nos no yega en tempu No, ainda. we're good, girls. Mi I'm tin- the timekeeper here. Relax. Mi tin, ami, mi tin komentario. Mi tin Moraima Luis bisa, oh yes. Awor mi no sa ki ora el a bisa, oh yes. Bo por splika un tiki mas, Moraima? Mi no sa. Confidence. El a bisa, kiko ta hasi un hende muhé sexy? Confidence. Ami ta Sigur totally ku agree. si. Bo mester por vibra. Si. Vibra, komo kon un hende muhé ta vibra? Orgasmo ta un manera, meditation ta un manera, kana den nature. Reconnect, bai Stima bo lama. mes. Nos ta perde konekshon ku nos kurpa ora nos no ta haña orgasmo. Of nos no, no ta nesesariamente solamente orgasmo, ta e whole act rond di dje. E momento ku bo ta tuma pa disfrutá di bo kurpa, bo duna bo kurpa e atenshon, amor i kariño ku e mester pa e por flourish i bo ta nourish e mas. Ya ku bo ta papiando di esei, mi tin un five day challenge ku ta Ah, si, bale la kuminsá pena. fin di 21 di yüni pa 25, e ta sinku dia so pa explore i konosé bo kurpa. Nos ta cuminsa poco a poco pasobra hopi hende e orgasm nan ta wak como un challenge pero e explore ta wak kico abo ta gusta usando e five senses nan dus bo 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 wowo bo bo taste bo smaak bo oido. Asina nos ta haci ele playfully. Den 5 dia bo ta wak y si bo ta gusta, nos ta sigui pa e 5 dia di orgasm challenge. Tambe un par di konan djis pa mi pone hunto. Ora nos papia di feminine power en orgasm, un punto extremamente importante unda ta cuminsa ta self-care. Y self-care ke men di tempo ku bo tuma pa bo mes, ku bo ta cuida bo mes, ku bo ta tuma e orgasmo, ku bo ta haci massage, breast massage, facial massage, yoni massage, ku bo ta sinta den bathtub ku Epsom salt, ku bo ta relax, ku bo ta zona tur rato sera e porta, bo ta sende bo bela, bo ta sende music, bo ta medita. Self-care, ku bo ta usa e produktonan ku ta bon pa bo kurpa, ku ta orgániko, ku no ta hasi bo daño. Tur e puntonan ei tambe ta yuda ku bo feminine power. Ora bo para dilanti spil ku bo ta bisa bo mes danki, danki pa mi bunitesa, danki pa tur kos, danki pa tur e bendishonnan i bo ta ègt tuma e tempu pa pa self care. Hopi importante. Feminine power is not about being slapping somebody in the face, it's about taking ownership di bo mes komo muhé. I pa hòmbernan tambe, no lubidá, e no ta pa muhé so. Tambe tin ku balansá. Tur kos ta pa keda den balanse. Juist. Bo sa mi mi kier a bai resumi awenochi. Mi ta haña hopi importante pasobra nos a papia hopi kos. Nos a papia hopi kos hopi importante. Loke e highlight djawe nochi pa ami, mi kier pa si nos por share kada un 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 small un resumen. Pa mi e highlight djawe nochi ta ku un lider hende muhé mester sa ken e ta. Spiritually, emotionally y physically. Un hende muhé lider mester sa ki ora e kurason no ta asina kinan. Ora ta bati e ora nan bo mester para keto. Y bo por bisa bo kurpa awor mi no tin tempo pasobra mi tin deadline. Bo tin ku really para keto pasobra si no bo kurpa ta bin par'é pa bo. Ok? Dus pa mi awenochi es anto un otro kos ku a saka a bin ariba ta ku un hende muhé mester sa ku e ta sexy sin ku e tin ku show off skin. Ok? Ta Muhé bunita ta tin mas biaha. bunita ora nan ta sexy asina ku ora nan ta mustra de todo. Sí. Nan ta laga nada pa deseá. Sí, ami, ami, mi, mi, ami ta, ami ta, ami ta usa ami komo voorbeeld. Pasobra ami ta gusta papia di mi, pero ami ta usa ami komo voorbeeld. Ami ta sinti ku ora mi drenta un, un lugá yu hende no ta mis mi. I ami no ta show skin. Ami ta un he, ami ta, mi ta kere den biba, Tina bisti ta stima, elegante. bo ta stima bo mes. Mi ta stima mi mes. Dus mi ta, e kabesnan ta bira. Pasobra mi ta vibra. Dus esei ta e zelfverzekerheid ku ami ta kere ku ta sexy den un lider. Kiko, kiko abo ta resume, Nos ta Nadine? kuminsá Nadine. Mi sexy, mi no ta papia di lider, pero mi ta papia gewoon di hendenan en general ta Haña e placer den bida. Bo sa, mira scucha den bo curpa kico ta duna bo placer, kico ta, ki bo gusta. Si bo gusta bai lama, bai lama. Si bo gusta hike, bai hike. Y tap den eseinan. Ora cu bo ta sinti e situacion ta birando un tiki di mas, haci loke bo gusta. Si ta cu chikito por ta wak un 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 serie of haci un manicure, un pedicure. Tuma bo tempo y dedica na bo mes. Esey ta pa mi hopi importante, pa bo pa abo tap den bo bo energia y duna bo mes e placer cu bo ta tuma un rato y pone abo na prome lugar. Nice. Resumen di awenochi, loke ta ta importante of loke mas e great, loke nos a papia di dje, di e feminine power, e orgasm, kon importante ta pa nos komo muhé pa take ownership di e di nos kurpa, konosé nos anatomy, kon nos ta sit in elkaar i tuma e tempo di self care den tur forma. Si ta sinku minüt bo ta dal un kòfi sin niun hende, bo ta sera porta òf bo ta bai den baño, bo ta hasi un orgasmo, bo ta dal un douche, bo ta bai dal un duik lama. Loke sea ku bo ta hasi ku ta un momento pa bo, tum'é. Anto esei ta yuda bo ku bo bo feminine power. I e mas importante, bo tin ku vosiferá den kamber. Si bo no vosiferá den kamber, bo no ta bai por vosiferá ei dilanti den boardroom. Take ownership, ladies. Well, ladies, mi ta bai wrap it up un tiki. Mi tin un par di announcements to make. Mañan anochi ocho nos tin Soppy Mix. Make sure you're there. Djasabra nos tin Tech Impact. Ah no, Soppy Mix ta 7 o'clock. Oopsie, sorry. Tech Impact Saturday 1 or y Raw 7 or di anochi. Anto djaluna nos tin e shows nobo, Sincerely Carolina 6 or i mei y nos tin Politica ta Cruel 8 or di anochi. Tune in. Djamars nos tin Florin Talk 6 p.m., Ehecuta 8 or y Unfuckwithable 9 or di anochi. Y atrobe, otro siman nos tin 8 or klaba, Pillow Talk. Djárason, nos ta spera bo atrobe. Danki pa ta anochi ku nos. Mi ta spera bo disfrutá di e tópiko di anochi. Ladies, I appreciate you here. Nos ta bai shout out i manda e tópiko pa otro siman un dia aki. Mi ke deseá boso tur un good night i make sure you have some time with your partner. Ciao, ciao. Bye bye. Dag.